Nokuglorify uNkulunkulu manje ema grounds ako ukuthi sathengwa ngegazi nangenani eliphakeme. Nosothi kukhona esingahlanganyela nabo bambongele ukusinda engozini ya N12. Kukhona esingahlanganyela nabo bambongele ukuthi uNkulunkulu basizile bebagijinyiswa amaphara agcina ngababambi. Bakhona abazobonga uNkulunkulu namhlanje noma enihlanganyele nabo ebekade nibonga uNkulunkulu nabo ukuthi hawu Nkosi yami, besifuna indawo yomntana wesikole wayithola, bazele kuzobonga uNkulunkulu, bambongele lokho. Omunye uzobonga uNkulunkulu ngoba bekade egula kodwa manje sophilile. Kodwa abantu engibafuna babonga uNkulunkulu after the service le or during the service yilabantu aba understanda ukuthi bathengwa ngenani eliphakeme. Glory to the Son of the living God. So imoto siyayibona, imali siyayibona, uthi umntana uphasile esikolweni siyakubona, kodwa manje kunohlobo lokubonga uNkulunkulu, simbongela nje ukuthi sathenga ngenani eliphakeme. Abanye mabavusa into zabo bathola inkomo, bathola inkukhu, bathenga ngembuzi just ukuvusa lento abayifunayo. Kodwa ubaba wathi makalanda thina wathi kunegazi elihlukile elendodana yakhe, sathengwa ngenani eliphakeme. Hlatshangwa ikamela lana kunendoda yalenga emthini. So tonight asikazeli nje ukuzoshouta for cheap grace. Ayabekho labantu, asikazeli kuzoshouta for cheap grace. Tonight sizoshawutela into eyodwa ukuthi sathenga ngenani eliphakeme. We are not here to dance around because of diluted doctrines. Ah, sathengwa ngenani eliphakeme. As we enter the holy corridors of eternity, we are here to celebrate ukuthi asithengwanga ngangafeni thina, asithengangwa ngempepho thina, thina sathengwa ngenani eliphakeme. I wish I had people here. Kodwa sathengwa ngenani eliphakeme, kwaba ne-divine transaction. Akudibanananga abantu endleleni ngathi kudayiselana umshanelo kwase kuthiwa thatha naba bese lana kwahlelwa, kwahlalwa phansi, kwalungisa iprice, wayisho obekade ayisho, wase uthi uNkulunkulu akunankinga, ngiza nayo. Sathengwa ngenani eliphakeme. This is not just an act. This is what we call a cosmic purchase. Lana umhlaba wa-undergo i-transaction yokuthi kwathiwa akube ne-ransom for lezono zalabantu. uNkulunkulu wathi akuvele mina ngoba uye yedwa bekanegazi ebelingakhona ukulanda mina lami. Lana kwathengwa ngecurrency yasezulwini. Le ndlela wathengwa ngayo akakho omunye umuntu angaphinda akuthenge. Ngendlela wathengwa ngayo akakho umuntu angaphinda akuthenge ngoba wathengwa ngecurrency number 1 eyakhiwe ezulwini, number 2 e-ownwa ezulwini, number 3 ebelonga ezulwini. Le currency wathengwa ngayo yegazi lewundlu, akasekho umuntu ongavela-ke azokuthatha ngoba le currency lena yanikeza isizini 2000 years ago and yaphelela ukusebenza khona la. Akakho omunye ongavela nelinye igazi elingcono kunegazi elathenga wena. Akasekho amanye amanzi angahlanganiswa ukuthenga wena. Ayisekho enye futhi imvana engahlatshwa, abekho labantu kulandwe wena, wangena kwaba kanye bese thi iBhayibheli kwaphelela, akudingeke okunye, lokho akwenza kuphelele. Ngichaza ukuthi le gazi akulona igazi elalijwayelekile. This is the blood of divinity. Igazi lasendaweni yakamoya. Igazi likaJesu alifani namagazi abo bonke abantu because he is a son of the living God. Akavelanga ngendlela bonke abantu abavela ngayo, but kwaqale kwehla ingilozi yakhuluma noMaria yamprepare. Our Jesus is a great sacrifice. Uye ebekade afanele futhi akakho omunye uyofanela ngaphandle kwakhe. Mangithi angeke usathengeka, asikho isitori abangeza naso-ke manje, bazolanda wena noma bangaze bazwe ukuthi banamandla anganani, noma bangaze bazwe ukuthi banemali enganani, angeke bakuthele esandleni semvana. Uhleli ngesokudla sikaNkulunkulu. You can never be taken out of the hand of your Father. Akakho ongakususa entendeni yesandla sakho. Ngoba le nto ngikutshela yona yiyo ekumele ikumemezise manje, ngoba akakho ongakuthela. Noma bangavela kusasa bathi ulibambe lingashoni, noma bangahlanganisa ini, awusathengeki. It was sealed by the blood of divinity. Akunankomo engahlatshwa ukelwe bese uyasabela. Akunamsebenzi ongenziwe emanzini ukelwe bese uyasabela. Wathengwa ngenani eliphakeme. Ngalowo wathenga angeke afune ngawe, angeke avume ngawe, noma bangayeshayishaya, noma bangaye eZimbabwe, noma bangaye eSwatini, noma bangaye eMozambique. Wathengwa ngenani eliphakeme. Yila kuwe usitshela yona na mangivuka ekuseni angeke ngwenze next. Hayi ngoba ngiyakusukela, ngiyakutshela nje ukwazisa. It's a fact you cannot change. Kuthi uyaswaka, kuthi uyangidobha, kuthi umbuka kabi, usazophakanyelwa i-high blood. Ayabekho labantu, usazophakanyelwa ushukela, ngoba kusekho noma kwenza okusha okungahlulekisa lokho kwenziwa 2000 years ago. Akazi ngikhuluma nobani la. Angeke basakwenza next, in the name of the ledger of justice recorded this transaction. If you're not an accountant, you will not understand this. In accounting, there is a book called ledger. Kunalaka bathi i-ledger. Understand? So la nangachaza lento labanye bangalimala. I-ledger, you understand mos? La kurekhodwa lama purchases, uyangizwa mos? Before kube nama journals and stuff, lezi zinto ziyatravela. Uyangizwa mos? Via i-ledger, kukhani-ke siyofakwa kubo-journal, ngokuba ko-net profit, VAT, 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 kuye ko-balance sheet, you understand mos? Zonke lezi zinto lezo kule ledger yakamoya la kurekhodwa khona ama-transaction. Le transaction lena kwathiwa paid in full. Awurejistwanga ezisikoloto, warejistwa njengomuntu okhokhele in full. There is no way in hell they can ask for your name and God reveals it. There is no way in hell they can ask for your family and God gives it away. There is no way in hell where God will ask for your future and ayinikele esandleni sesitha sakho. Hliphi ihlololo noma ngamncenga baze balale phasi ngesisu, ifuture yakho isesandleni sikaJehova, ayikho esandleni sabaphakathi, isesandleni sikabani? Every principality knows this. Every satanist knows this. Every demonic entity knows this. Ama-devil worshipper, izangoma, onyankwabi, abathakathi bayayazi lento engikhuluma ngayo. Oh good Lord, help me here. Izitha zakho ziyayazi lento le because it was whispered into their soul. Noma baqala ukulwa nawe, uyabatshela uba makathintwa ngokaJehova. Abanye banamaphupho ngawe ngoba balwa nawe. Abanye uvele emaphusheni abo ngoba wokaJehova wena. Abanye bekhuzwa ngawe basacabanga ukukuvukela, khona ubaba bakhuza ngawe in the name of I will say it again. The cross was not a symbol of weakness, but it was a symbol of a battlefield, a courtroom, and a marketplace. Isiphambano kwakuyimpi. Wena ubona uyabethelwa kanti sekuvalelisa umsebenzi wesandla somuntu. Nakabethelwa izandla bekazama ukubatshela bonke nana uzomlandela ukuthi ayikho into engahlanganiswa besiyasebenza kuwo. Lithi iBhayibheli kuyo yodwa ithukuthuku zakhe, lithi yobeka isandla phezu kwendibusiselo lesothi labantu bebane-say over wena, bebahlanganisa izinto before abethelwe zenzeke kuwe, kodwa makabethelwa bese kathi ayikho into engumsebenzi wezandla zomuntu engake ivalele wena, noma bangahlangana kwamnyama idumba, noma bangahlangana kwephansi amanzi, babazoyihlanganisa ngezandla lena hazafayela atha, babazoyihlanganisa ngezandla. Yabethelwe eKalvari, angeke isasebenza kuwe, yabethelwa. Let's get this understanding. Jesus was not murdered. Jesus was offered. Jesus was not murdered. Jesus was offered as a lamb of sacrifice. uJesu akabanjwanga angafuni. uJesu wangena eJerusalema azi ukuthi uyobanjwa, azi ukuthi uyobethelwa. This is not murder. This is sacrifice. Abantu uzokhuluma nabangizwe kodwa la wayinikela yena, waziyela yena, bekade abatshelile futhi ukuthi eJerusalema ila kuyobethelwa khona. Uyazi ukuthi uyaphi, akangena angazi ukuthi uyaphi. Ngakho wakhala before angene ngoba uyazi ukuthi uyaphi. This was not murder. This was an offering. And the price was not cheap. Lana bekufuna kwaziwe kamoya ukuthi seyikhokhelwe lensali, seyikhokhelwe lentando kaNkulunkulu, seyikhokhelwe lento ekuthiwa isono, asisakolodwa isono. Ukubethelwa kwakhe nokugwaza kwakhe ehlangothini esiphambanweni emnqamlezweni eshambaneni, angazi ukubiza kanjani, kodwa kwakuyi-offering. Uzwe siyakhokha namhlanje. Kwakuyindlela yakhe yokuswipa, kwakuyindlela yakhe yokuthepha. Yazi ngifuna ukukutshela lento uzuyizwe, kwakuyindlela yakhe yokukhokhela onke amacala ami nawe. Oh Jesus, help me. Salvation, insindiso, is not a donation. It's a transaction that bankrupted heaven to rescue hellbound men. Let me say that again. Salvation is not a donation. Salvation is a transaction that bankrupted heaven to set loose, cut free, set free, rescue hellbound men. Thina nawe sasiboshwe izihogo. Thina nawe sasiboshwe isono. But the sacrifice, Montalabrano Kovata Ale, the sacrifice lokuthi uJesu abethelwe, futhi ngifuna ukukutshela kahle, akayi kuyobethelwa Friday. Dala bethelwa. Lana siyazikhumbuza ukuthi kwaba khona ilanga abethelwa ngalo. Akabethelwanga ngoMarch, akabethelwanga ngo-April, kodwa nje kwakhethwa sekuhleli phasi kwathiwa ngalesikhathi leso umhlaba wonke uyocelebrate, uyowonke umhlaba wenza i-event yokukhumbula ukubethelwa kwenkosi yamakho. Bengakhonza yiphi enye inkosi? Le mandofalia atha, bengakhonza yiphi enye inkosi? Yabona bathiwa siyakubakista umhlaba wonke because kwathinta ongathintwanga, ongakamele athinte, kwabethelwe ongakamele abethelwe. Lo mhlaba kumele ulalele ngoba kwabethelwa imvana kaThixo ebekade ingenalo icala. You were bought with a price. So you are expected to glorify God. In my journey to Zion and in my journey to meet the Father, what I have noticed is this: heaven will never spend for anything worthless. Izulu angeke lispende for something that is worthless. And heaven will never invest on something that is worthless. So makuthiwa manje khishwa uJesu precious. So there was a level of preciousness that heaven saw in you that it had to release a precious gem like Jesus. Muflanda khaya atha ukuthi alande umuntu onjengawe. You see, laba bantu isidakwa basengakakwazi. Laba bantu sehluleke basengakakwazi. Mawungazibona ngamehlo kaNkulunkulu, ungazibona ukuthi ubaluleke kangakanani. Mina ngiyabazi bathi uyifela, mina ngiyabazi bakubiza ngesehluleki, kodwa izulu lakhipha imvana ukuze kulandwe wena ongenasono, ongenasici, to pay for your price, to pay for your sin. Christ paid with his blood, which means you were never cheap. I can't walk like a cheap person. Oh, I wish you can tell your neighbor right now, I can't walk like a cheap person, because Jesus gazi lakhe lalidure kakhulu. Currency yale gazi solo iworth yayo iyaphakama from 2000 years ago. Instead ukuthi depreciate, iya-appreciate. Akabekho laba. Igazi likaJesu aliyona i-liability, igazi likaJesu laba yi-asset kamoya lesothi alidepreciate, liya-appreciate, libe lokuyikhuphuka nje, libe lokuyiphakama, ivalue yalo liyaphakama. Losokuthi I'm not cheap. I will not walk like a cheap person. I will not talk like a cheap person. I will not pray like a cheap person. I will not meet like a cheap person. I will not be like a cheap person. I will not be in a meeting with cheap people. Bantu babonayo ukuthi labo ingqondo yabo ungathi cheap, iy'nkulumo zabo azikhombisi ukuthi bahleli nomuntu wena, ngiyabashiya. Let me say this. Your value is not defined by your past, but your value is defined by the price that was paid for your future. Ivalue yakho ayidefinwa limuva lakho. Ivalue yakho idefinwa yilo muntu owakukhipha, akuhlenga kuleli muva lakho, bese uthenga leli kusasa lakho. Angazi ukhuluma nobani la. Jesus has already bought your future. There is nothing they can do to tamper with my future. My future is bright. Oh, I wish I had people here. My future is bright. Akunandaba ukuthi bangithele ngesititho, bangikhuluma kabi, bayangiloya, bayangibalela, bathi angeke kwenzeke ina. My future is bright. Oh, I wish I had a church here. My future is bright. Eh, lana ngishumayeli mina, lana sishumayela sonke. My future is bright. Anendaba imali awunayo, anendaba bathi awufundanga, anendaba bathi ikusasa lakho angeliqhakaze, waqalekiswa waze waqalekiswa ubabakho. My future is bright. Anendaba ukuthi ubani ongishiyayo, ubani ohlala nami, ubani ongibheka kabi. My future is bright. Redemption now exposed the bankruptcy of man, and then it also exposes the generosity of God. Yayingekho imali ebengakhokhela izono zakho. Igolide nesiliva latholakala lingasi worthy to buy your soul back to the hands of God. Igazi ley'lwane, they have already expired. Kwabonakalisa ukuthi ngisho nesilwane angeke kwenzeke sikhona ukumthenga umuntu. Kusho ukuthi according to the redemption, i-redemption yezela ku-expose ukuthi akukho ngakwenza ukuzihlenga wena, akukho ngakwenza, akunamizamo yakho ongayenza ukuziklina izono zakho. Okumele ukwenze kukodwa ukwamukela le ndoda bathi uJesus. Ngokwamukela yona, impilo yakho iyaqala ibe right. Because the blood of Jesus, number one, is eternal. Number two, it is spotless. Number three, it is priceless. You can't put a price on the blood of Jesus. You can't put a spot on the blood of Jesus. And you can't even rip it of its eternal life. Inempilo yegunaphakade. That is why it's able to save everyone. UKristu unamandla okusindisa wonke umuntu okholwa ngenhliziyo yakhe bese uyavuma ngomlomo wakhe. Legazi linamandla okusindisa abantu up to this day. Nalamhlanje mawufuna ukumemukela ungamemukela, zithethelelwe izono zakho. Oh God. Ukubona uJesu, Hebrews 9 verse number 22, masibona uJesu esesiphambanweni, he was standing on the gap, not as a lion but as a lamb. Esiphambanweni he was the sacrifice. He was not rolling at the cross, but at the cross bekayimvu elungele ukuhlatshwa. He was ready, he was willing. Yinto ebekade ayifuna, yinto ebekade alungiselwe yona, yinto ebekade azele yona emhlabeni, yinto ebekade adalelwe yona ukuthi ambathe isikhumba somuntu kuze angene as the lamb without blemish to stand on the gap of rebels. Mina nawe la, bantu abangamfuni uNkulunkulu, bantu abangamazi uNkulunkulu, bantu abathanda izinto zomhlaba, bantu abathanda izwe kunezwi laNkulunkulu, wema esikhaleni as the lamb without blemish. Why? Hebrews 9:22 says, "Without the shedding of blood there is no forgiveness of sin." Kungakachitheki igazi ayithethelelwa izono, kodwa akuthathwa igazi lanoma engawubani noma engawusiphi isilwane, kuthathwa igazi lesilwane esingenasici. Kwakuthiwa kuthathwa imvu enonyaka oyi-1. Wawungagezi izono. Nina senageza umuzi nje ngembuzi ena-4 years, sesiyamangala thina, ngoba even in the Old Testament, while they were doing rituals, kwakugezwa umuzi ngembuzi enonyaka oyi-1. Nina senageza umuzi ngembuzi eseyinkulu engaka, ize ihamba namazinyane ngani, ngoba imhlophe. Sokuthi noma uye kuphahlela solo uyafeyila, ngoba wazi ama-conditions wena nenyanga yakho engumXhosa, kodwa yathwasiswa ngesiko lamaZulu. Kubonakala ukuthi yonke lento ibhidene. Lenyanga yakho eyindoda ebizwa ngogogo Sifemfema, lento yakhona yama-transformer ayikho vele. Ukhona ovala isikhala, igama uJesu, igazi lakhe liphelele. Ungabulali mntwanakho, ungabulali mbuzi, ungabulali nkomo. Umuzi wagezwa ngegazi likaJesu. Ayikho inyama engakwenzela umsebenzi wokugeza umuzi wakho. Umuzi ugezwa uJesu baba, ikhaya ligadwa uJesu baba, ikhaya ligezwa uJesu baba. Niyowageza amanzi koze kubuye abanye namanye amasha, kuyoshona abantu bashonile. Umuzi ugezwa ngegazi lika the blood of Jesus. Ayizange ichitheka. It was not spilled ukuthi nesiphosiso. It was poured. This was intentional. Oh Jesus, help me here. Yabona uma uthi ubeka iglasi lakho lamanzi, kuyashisa, uthi uyaphuza or ikhofi lakho, ngoba kulamalanga kuyabanda, uthi uphuza ikhofi lakho njengoba kubanda kangaka, usube busy ngomunye bese uyalishaya liyawa. We call that you have caused a splash. It's spilled. Angisho mos basho kanjalo, angisho kuchithekile, angisho mos. Igazi likaJesu alizange lichitheke ngesiphosiso. This was not an accident. This was planned by heaven. Lokhu akwenzekanga ngephutha, lokhu kwahlalwa phansi, kwahlelwa. There was a redemptive plan. Kwahlelwa ukuthi angeke angakabethelwa, so akabethelwanga ngephutha. UJesu, ngane zakwethu, ukubethelwa kwakhe akabethelwanga ngephutha, futhi igazi lakhe alichithekanga ngani? Ngephutha. Kwahlelwa. Tshela umakhelwane ukuthi kwahlelwa mama. Phinda futhi ukuthi kwahlelwa, because abanye bacanga ukuthi wabethelwa ngephutha. Shem, akabethelwa ngephutha, kwakufanele. Wabuka ukuthi kwenzakalani before the cross. UkuJesu beyakahlelelwa lokho. Come on. Beyangayeka. Come on. Because mawubuka the agony behind the cross. Umzimba wakhe washaywa. Come on. Emotionally abantu akhule nabo bamlahla. Ubona umama akhala khalela wena kodwa ngeke akuhlenge. Come on. Waboshelwa into angayazi. Mase kuthiwa unesiqalekiso ngoba uyobethelwa. Washintsha wabizwa ukuthi isono. Hayi nokuthi uyisono ungumoni kuthiwa uyisono into angayifuni nokuyifuna angayazi ezulwini engadingeki nasezulwini kube kwakuthiwa lento lena kwakuyisiphosiso bekangathi grogri it's a prank kahleni ngani zakwethu thatha nomunye no akazange athi it's a prank because it was purposed it was planned kwakuplaniwe kwakulungise kwakungekho enye indlela yokuthi kulandwe wena kwakungule wavuma futhi ukuyenza. Jesus was not forced. Jesus was picked up and he raised up his hand wathi na akuye mina uNkulunkulu thuma mina emhlabeni angazi ngikhuluma nobani la sithina sikhonza indoda eyavuma ukulanda mina yangabi nandaba ukuthi ungumndebele ungumzulu ungumpedi akathi ngiyolanda yena bathi akanamali wathi ngilanda yena bathi lo mntu lona akezwa wathi ngilanda yena bathi lo mntu lona uye ube lokajika ulwa nabafundisa wathi ngilanda. Let's bring this. The blood of Jesus speaks. Kunegazi sasiqala kubona kuGenesis chapter number 4 and 5. Actually it's 4. I believe it's 4. Saqala ukubona igazi likhuluma lapha lika Abela, right? Kodwa kuthiwa kunelikhuluma kangcono. Hebrews 12 verse number 24 ile la Jesu. Jesus. uKhayina makabulala umfowabo liBhayibheli kuma amagama lithi Khayina Khayina ngizwe umsindo emva kwakho ukephi umfowenu akhuluma igazi enhlabathini ngoba wonke lama abortions owawenza Come on. Come on. Come on. Come on. Angiyeke le ndaba besiza kahle wonke lama abortion owawenza yiwo la kwenza ungakhona ukulala thina sivele sivala amehlo silale wena ngoba awuzivumanga lezono uthi mawuvala amehlo ibuye lento uthi kodwa noma ngingathi anginamntwana emhlabeni kodwa nginaye ezulwini because abortion akusikuthi miscarriage uyadecide uku-abort umntwana kodwa uma kuyangichaza naleso sono leso mawusivuma siyathethelela mawusivuma. The blood of Jesus. Omunye ukwangibuza yamfundisi wakhuluma ngoJesu kangaka okunye futhi sicacise ukuthi akasiwumlungu uwrong lapho. Come on. Ukuthi no wonke umuntu omhlophe sithi umlungu ngoba nje libala ngathi nimhloshane sezivele sithi yini asumlungu. But it's not my sermon today. One day so say God akayena umlungu Jesu no kwawona lokho nje kuyinkinga. Come on. His name is Yeshua. Yes. Come on. Akayena umlungu. Yes. Alikho igama lesingisi ekuthiwa nguYeshua. Come on. Anabo James abelungu boStephen boStefan boSteve abanaye Yeshua. Yes. Come on. Power prophet. Come on. Akayena. Yes. Ngakho sibabona nje laba nasibasuthi nkosi yami sibathi nikhonza umlungu sithi awusheme ukungazi kufana nokungabona nokungaboni kufana nokungazi usho ukuthi ungiclever nje akakho umlungu ongafela umuntu omnyama akayena umlungu wayenguNkulunkulu wayenguNkulunkulu. Jesus. Akayena umlungu wayenguNkulunkulu ingqondo yakhe ayikhona ukwamukela ukuthi wambatha isikhumba somuntu baningi abangokwamukelayo nabahamba naye bagcine bangamkholwa bebamuzwa makathi umntana kaMaria kodwa masekathi indodana kaNkulunkulu baqala balwa naye waye kodwa uJosepha washo wathi angilalanga naye lo muntu. Angikaze ngalala naye umuntu. Jesus. Angilalanga naye. Wayengumuntu. So uyalahleka wena umbiza thina, bese siyabuka sithi we lila la la lulu lile yo walahleka uyibhe walahleka wayenguNkulunkulu wakhetha ukuvela ngesiqu somuntu. Jesus. Kodwa yena walizwi wayenguNkulunkulu. Come on, come on. Waye uNkulunkulu, waye noNkulunkulu. Uyabona, wayibamba lapho kuningi okushintsha, but wabamba ukuthi waye ngumlimi, ngeke uyamukele lomsebenzi. Waye nguNkulunkulu, lento ingelamweni wakho. This is God. Waye nguNkulunkulu, fakela kuwe ngahlengwa uNkulunkulu. Ngifundisile njalo on Friday, ngaso ngathi lithi it is God that saved the poor. Uyonaka thina, phakamise thina. Omunye wamemeza wathi, hayi, iBhayibheli lafika nabelungu eAfrica. Have you been to Ethiopia? There was a Bible before the Bible they came with, and the Bible they had, they added the books from the books they found in Ethiopia. Wayengu onke amazwe la Africa acolonized ngaphandle kwelodwa lase Ethiopia. Wayengunkulu mawungazi thula. Uyasihlazisa, thina sifundile, sohlala nawe phansi, uyoze ungathi uhanya ubhatala masikhuluma nawe, ngoba sobe sikulethela ama-facts, sekumakhela uthi no, iBhayibheli angilethembe, sekulandele ama-history books lakhulunywa ngaye khona before ukufika kwakhe, sokulandela iy'ncwadi, sekubekele simake wayengu. He was God and he still is God, he still is God. Igazi likaJesu ke, omunye wabuza, lizongisiza ngani? Number one, the blood of Jesus is your evidence. The blood of Jesus is your what? Hamba nalokho emoyeni wakho ukuthi yazi nangabe kudingeka i-evidence yokukholwa kwami, I present the blood of Jesus. Asimi ngamandla wethu, sima ngamandla kaNkulunkulu. Wena usuke ufuna ukuthi ungithethelana wangibeka la. Your greatest proof that you are a child of God yile Good Friday siyakuyo. Ungasho ukuthi bengisidakwa, manje angisesona isidakwa, bengingumoni, wabethela. That's my proof. That's enough for me. I stand on that, not because I can prophesy, because bantu basemhlabeni bangaprofetha, kodwa akakho ongafela omunye umuntu ngaphandle koJesu wethu. Only our Christ took the stand and said, "I can be offered as a living sacrifice." Ngakho bese uthi nakuwe, offer your bodies, mortal bodies, as a living sacrifice unto the Lord. So evidence number two, the blood of Jesus is your voice. Come on. Even when you enter the spirit, uthandaza.